أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في عمد ممددة. صدق الله العظيم. Suratul Humaza min n'an wulila k'a kalan sisan, an bɛ Ala deli Ala k'a faamuyali ko ɲuman di an ma. Ale jɔyɔrɔ ninnu an b'a fɔ ka pɛrɛpɛrɛ latigɛ, jɔyɔrɔ minnu ni taw b'u la, i n'a fɔ la yunbazanna fil hutamati, fil hutamati de don. Nka ni mɔgɔ min n'i bɛ da jɔ a kan, i b'a fɔ kalla la yunbazanna fil hutama, i bɛ taw kɛ ha u ye, i b'a fɔ fil hutama. I b'a tugu ɲɔgɔn na fana, i b'a fɔ fil hutamati wa ma adraka mal hutama mal hutamatu narullahi almuqada narullahi almuqadatu allati tattali'u ala al-af'ida. Nin ye nin ta ye, ta u in kɛcogo de ye. Ta o ta o n'a y'a sɔrɔ a sirilen don, walima a bɛ faamu n'a y'a sɔrɔ a kolilen de don tan nɔ, tomo fila b'a la, n'i bɛ jɔ ale kan i bɛ jɔ ni ha u de ye, i b'a kɛ ha ha u, i b'a ha kɛ ha u ye, komi an y'a a fɔ cogo min na, i b'a kɛ ten. N'a y'a sɔrɔ i b'a tugu ɲɔgɔn na fana, i bɛ ta in fɔ k'a bange komi sigiri b'a la cogo min na. An bɛ Ala deli Ala ka faamuyali ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. An b'aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ. Minnu bɛnna sawaba ma, o ye Ala ka fani sira ye an kan, khataw minnu sɔrɔ ala, an b'a deli Ala ka yafa an ma, Ala k'an kisi sɛtanɛ tɔɔrɔ ma, Ala k'an kisi sɛtanɛ tɔɔrɔ ma, an bɛɛ lajɛlen. An b'aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ. Nin ye bi darisu ye. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.